Boss, bago yan ah. Ano lang to, madali lang to. 11 ball. Wala yan ah, oh, wala laman. Susundan nyo lang. Kita ko na. Hop! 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 Oh, taya. Okay na. Taya. Dito. Huli to. Wala kami ka. Ano yun? Kami ka. Hop, bola dito. Oy! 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 Oh! Kay bullet. Hindi, unahin mo natin ito. 3,000. Hop! Okay. Wala. Kamig. Hop! Oh. Cellphone boss. 10K. Ito muna. Oh, wala. Ito. Dito. Oh, bullet. Palaro. Dali lang manalo dito. Susundan mo na yung pulang bola na yan. Oh. Wala laman ha. Oh. Susundan mo lang. Ganyan lang yan oh. Susundan mo lang yan. Oh. Sundan mo lang ha. Oh, saan? Basic. 1,000. Ito na naman tayo ah. Bago yan boss ah. Boss, sabi ko na dyan. Boss, bago yan ah. Ano lang to, madali lang to. Ito, 11 ball. Wala yan ah, oh, wala laman. Susundan nyo lang. Basic lang. Oh, susundan nyo lang. Oh. Basic lang. Walang laman, oh. Susundan nyo lang, oh. Oh. Open bet tayo ah. Oh. Oh, tingnan nyo, check nyo muna kung may daya. Oh, check nyo muna. Baka sabihin nyo, lagi kayo dinadaya eh. Madali lang to. Go. Malinis. Oh. Money. Patalasa lang namatayan, oh. Oh. Kapal Oh. Ganyan lang yan, oh. Oh. Hop. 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 Kita ko na. Hop. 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 Oh, taya. Okay na. Taya. Dito. Huli to. Easy money yan, boss. Easy money. Oh, taya. Pambayad ka ba? Easy money. Taya, oo. Ayun, may pambayad ko na. Oh. Huli, mayor. Dito mayor. Yung huli to. Okay. Tumaya si Bullet. Diyan ako. Kami. Ito muna, marami to. Magkano to? Panalo yan. Kamig yan. O, to kayo ko dyan ha. Ano yan? 1K ako. Wala kami ka. Ano yun? Kami ka. Ay! Hop, bola dito. Nice. 1, 2, 3, tatlo. Bullet. Dad, sumunod tayo kay Bullet. Oh, tatlo. May Bullet ang sunod kong taya. Pero kita eh. Oh, ano sundan nyo kasi? Matalasan na mata to. Oh, walang daya yan, oh. Sundan nyo lang, oh. Oh, sundan nyo, oh. Oh. Oh, ayun oh. Hop. Yoy! Oy. Hop. Oy. Hop. Oy. Oy! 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 Bullet. Kay Bullet. Patalasa. Oo, sige. Ayun, dito. Alam ni Bullet pinasa. Sige. Alam ni Bullet. Tukay na ako. Tama lagi si Bullet eh. Uy! Ba't nagtaya ka dyan? Oh, ito marami to ha. Hindi, unahin mo natin to. 3,000. Hop! Okay. Wala. Kamig. Parang ano ah, kasabot ah. Lagi lang tama, di ba? Magkano to? 3,000? Paano ko babawiin yun? Nililito tayo. Tatlo. Okay. Sundan nyo lang kasi. Huwag kasi kayo pumikit. Oh, sundan nyo lang. Ikaw papigiting ko eh. Naman eh. Oh, tignan nyo muna. Baka may daya. Oh, check nyo muna. Baka dinadaya kayo. Kayo ng bola oh. O kayo maglagay. Kayo maglagay ng bola. Kayo na magganon-ganon. Sige, kayo na. Tayo sa peryo. Sabi, Daya si Bullet. kayo na magano, kayo na maglipat-lipat. Oh, kayo na maglipat-lipat oh. Lagay nyo. Oh, dyan na. Dyan na. Oh, tingnan nyo mabuti ha. Oh, sundan nyo mabuti. Oh, tingnan nyo ha. Oh. Hop. Kanan pa rin. Hop. Hop. Wait lang kasi, di maikot yung kami Oh, easy lang kasi. Oh. Hop. Hop. Oh. Lapag. Huli, tukay. Oh, kayo na naglagay niyan ha. Kayo na naglagay. Tukay lang. Tukay. Kasi yan. Bawin na pera ko. Original yan, boss. Sige. Sige, pwede na yan. Bawin na. Okay na? Okay na? Bullet, di ka tataya? Ito magkano ba to? Okay. Bilisan mo na. Bullet, tinintay kita. Oh. Talo ha. Talo. Pambayad ko kuryente yan eh. Talo. Bawi pa, open. Madali lang. Susundan nyo lang naman eh. Nagsugal ka eh. Gogi. Oh. Palag pa ako. Oh. Sundan nyo lang. Oh. Sundan lang.
Oh. Oh, sundan lang. Oh. Ayun oh. Game? Game? Oh, game. Oh, tingnan nyo lang. Oh. Hop. Oy. Kala nyo nakita nyo ha. Hop. Oh. Hop. Hop. Kala nyo nakita nyo ha. Hop. Oh. Hop. Hop. Oh. Cellphone, boss. 10K. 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 10K ha, 10K. 5K. 5K. 10. 5. Wala na. Touch move to ha. Kung saan nyo ilalapag, bawal na palit ha. 10K. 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 5K. Uy, laki yan. Si Bullet, taya mo. Kaya mo. Ano naman tumaya? Kaya ba? Ano? Wala na? Oh. Okay na. Ito muna ha. Oh, wala. Ito. Nandito. Ano to? 10K to ha. 5K. Uy, akala ko pa dito. Ano? Game pa? Tara. Susundan nyo lang kasi. Ang dali-dali lang naman. Wala na naman. Tapos na naman. Ano ba yan? Ayaw mo na? Oh, ayaw mo na. Okay na. Sarado na. Sabi na, sa perya. Sarado na. Let's go. Ayaw nyo na. Okay na. Sarado na.